Hello everyone, welcome to Mary Gold TV. Abeg, if today na your first time to watch or listen to my video, make you no forget to hit the subscribe button and also remember to press notification bell in case anytime wey I drop video for this my channel, you go always be the first person wey go dey aware. For those of una wey don already subscribe, thank you very much for your support. So today, my people, abeg make una help me share this video so that other people go still get to hear this message of today. The message wey I wan talk about, anyway, na advice also na concerning this Facebook of a thing, social media wey our people dey use now. Una know na social media dey create am for something good, to connect with people, to make business, and to kind of get to meet your old friends, you know. But nowadays, the way wey our people come take Facebook to be, in fact, e go make the whole thing tire you. The worst part of it all is this: the rate wey people take dey betray each other for this Facebook, e no be here. You wey dey use Facebook, you wey dey think say maybe you get one special friend wey dey call you every now and then for social media. Dem fit call you for your WhatsApp, dem fit call you for your Messenger. Sometimes, out of 100% of people wey you dey call friends for this Facebook, hell, you never know how some of them be. Some of them, they come into your life, come dig about you. When you leave yourself for them, for ground yakata, sometimes you go just see some people, they go come talk to you, they'll come sweet talk you, some go even bring their own personal problem come give you. You go think say, ah, this person na really true person o, my dear sister. And this thing wey I dey talk about so, e dey really dey happen between women, ladies. As your heart be, you go really leave your mind for this person now. But mind you, Benin make one parable say, if you and person dey quarrel today, e dey play today, sorry, I mean to say dey play. If you and person dey play today, if una like, make una tell me o, make una put una own comment for comment box. No just leave yourself. No just carry all your secrets give this person. Because to start with, if na person wey you be say you know for reality, for real life, e dey different. You don't know this person much, you understand? At least you go still know say, okay, because you get to know this person, na im make you tell this your friend secret o. But when e come to Facebook, my dear, you wey just dey leave your body for people for Facebook anyhow, be very, very mindful. Tomorrow, you see that Mrs. Too Nice, eh? Don't get me wrong o, I no mean say maybe na everybody wey dey for this Facebook na im dey bad, but believe me or not, trust me, wetin I dey tell you so, out of 10, na one or two na im go be the real person wey be say e really come with you with good heart. The real friend wey you get for reality, you see dey complain about am say, ah, dem no good o, dem be betrayer o, dem be this, dem be that. All the secret wey you get to tell this your friend, before una go quarrel small, before you know, this your friend don carry you, don carry your matter dey waka dey go. In fact, na this your friend go dey carry your matter go dey give your enemy. Wetin you no want make your enemy know about? Na the person wey you call your friend, immediately una quarrel small, e don carry your matter go. If una never even quarrel, idiosa. Why be say some of una, una no dey dey careful? It is good to make a friend. Friend dey good. But when you get friend, make sure say nobody come in between una. Otherwise, because so many people dey out there wey dey look for one way or the other, wey go scatter your friendship. In this life, nobody dey perfect. We all dey make mistake. When you make mistake, maybe your friend do you something wey dey wrong. E dey good, una go iron am out. There is no pride. You get along with each other. Because e dey for proverb say, two wrong cannot make a right. If you know say you wrong your friend, no too kind of say wetin go make you beg this your friend. Tell this your friend say you dey sorry. If na the way wey you no take am to be, maybe your friend come take am too high, too personal. What are you friends for? You go make your friend understand say, babe, you no be as you take think this matter, you no be so you take think am. Abeg, forget. Una go just see iron am issue out. But situation where friend go come go dey, you and your friend quarrel, you come go dey tell outsider, that one no dey good. Outsider wey you wan go see go complain your friend go give. Those ones wey you think say they go give you good advice, if care is not taken, na dem go end up destroy your happiness. They go destroy your friendship. That is why they always dey tell una say this Facebook, who no strong, hey, you no go know how to operate for this Facebook o. Especially you wey just dey look for friend dey go. You dey think say, hey, anybody wey pick call, call you, go just tell you say, ah, I too like you. You are so different. Oh, I dey like your settings. I want to be your friend. My dear, my dear, be very, very careful. Use your brain. All those ones wey dey call you, dey tell you say they too like you. They come dey row where you pour. They come dey look for your information. Trust me. You see as they dey call am Facebook. Most things wey dey for inside this Facebook, most things is fake. Yes, I am not telling you that real things is not there. Fake people, camelo people, wayo people, backstabbing people, enemy of progress, jealous people. E dey, how many I go fit name? If you dey look for the good and bad, the ugly, na inside this Facebook e dey. You say you no want wahala for real ground. You get friend for real ground. You come say na Facebook home. Now you wan come carry put for head. Oh boy, yeah, I sorry for you. When you leave yourself, na so they go throw you. Both the one you do, both the one you no do. As far as you don give room to some certain people, people wey no reach, they go fit sell you out there. At the end of the day, you come dey realize your mistake. You come dey question yourself, say, ha, wetin you do before? You no be bad you do before. They dey make friends for Facebook. Na im make you make this person to be your friend. Sometimes, e no be even you go meet them. Na they even find you come. At the end of the day, you go think say among those people wey find you come, they come with love. Oh yeah, many of them, they no come with love o. They just wan come know the kind food wey you dey chop, dey sleep. Na this Facebook you go take see some people, right? If something dey happen, before you know, they don call you say, ha, you know wetin dey happen so? Even wetin no even concern you, they go come want make they call you for inside so that you come dey chook your mouth. If you yourself no use wisdom talk to these people, before you know, your name go drag into mud. What I am trying to say here, my people, be very, very careful. Facebook is open for everyone to use. Yes. Facebook is good. It makes you to socialize. It makes some people to get busy. Especially some people wey be say, okay, dem no get wetin occupy their space now. Before dem get engaged with one or two things, this Facebook go still keep them busy. Facebook dey make people dey learn. But you, when you know the reason wey take make you enter Facebook, maybe you come Facebook to connect with people, to learn one or two advice from people wey dey present. Please, my ladies, this one no really refer to men. Know the position where you belong so that you no go lose your respect. You wey no wan make dem hear your name, dem come dey hear your name for everywhere. Bad people wey you use good heart take follow, make e no come be say dem come be the one wey come dey draw your leg, come dey put for inside mud. Betrayers are too much. Trust nobody when it comes to Facebook. Believe me, my people, either you take my advice or you leave it. It is better you dey on your own, select the type of people wey you wan follow, mingle. You don't need to move with crowd. Even among the one wey you still say you want to choose for that social media, be Facebook, not too kind of get carried away, because anything can happen. Anything wey you get through Facebook, na Facebook e dey end dey put. And if you get man for Facebook, unless say maybe e take God grace, say yes, God just say this one na your own man, and you come put prayer, you come dey use sense, dey do everything, then you go end up without no problem. But if you no use sense, you come let, you know, different people, you come let social media wey you still take get this man, come still let social media too come still destroy am for you. You are on your own. Before you know, you go land for where you no suppose to land put. Please be so very, very careful. Trust nobody when it comes to this social media. Trust me. Believe what I am telling you. If you dey for social media, you no dey observe as people fit take use two people head take knack each other. That means you are not here. As people take dey betray each other, if you yourself no learn from wetin dey happen to other people, to start to dey know how to dey coordinate yourself, you will be on a very long thing. It is better for you get a little bit distance with any friends or anybody wey e pick you to say he or she like you, she wants you to be very close. You come leave yourself for this person yakata. My dear, you will find yourself to blame. Who no reach to come dey talk to you, right? Because you give room to people wey no reach your categories, the type of friends wey you go see say you want to get. Before you know it, small pikin, newborn baby, dem come dey use you like toothpick. So please, ladies out there, you want to make a friend, pick the right one. If at all say you and your friend, maybe something come happen. There is no place where two friends no take dey get misunderstanding. Teeth and tongue dey quarrel. When teeth bite your tongue, it means that they have a clash. So if you have a mature mind, you know the way to do things so that everything go die down. Yes, otherwise, Na this Facebook, this social media, na you and me dey. When you give room to social media people, both small, both big o, both the one wey even reach to address your issue or wey no even reach to address your issue, before you know it, many go come dey, you know, dey throw mouth, dey bring your secret, dey do so many things. Although say in this life, people must talk about you, but no sell your body give people wey no reach for you to sell your body for. If people of your own category, people of your age mates, dey use you, dey make yeye sometimes, dey talk to you sometimes, e no go too pain you. But when people wey no even reach wan come dey, you know, come dey throw mouth, dey give you, because say you don give them room, because you don sell yourself for them, e go dey pain you. If at all say later the day you come realize your mistake, you know, you go always kind of still feel that pain. You go still feel hurt because of the mistake wey you first make, wey you take sell yourself out to people wey no reach. So you wey dey listen to me so, my lady, you wey dey listen to me so, if you get friend for this social media, especially this your friend, you no know am for real ground. As I first told una before, the one wey you know for real ground, e still dey hard sometimes to deal with, not to talk of the one wey come dey call you, one come dey make one kind friend with you. Be very, very careful. Be very, very careful. Facebook people, so many na betrayer. So many you can never trust them. So many, they are full of gossip. As they go gossip to you, na so they go meet another person, go still gossip to another person. So be very, very careful and use your common sense. Don't sell yourself out for people wey no reach, all in the name of social media. Please, ladies out there, be careful. Use social media for the right things. Use social media to still pick the right people wey go fit see, kind of see say, okay, these are my type of friend. But don't sell yourself out. Don't bring yourself out. Eh? So that people no come dey match you. Even though people try to call you names, people try to say you are too proud, or people think that always say maybe you don't like to get along with people. It is better for them to say maybe you dey kind of somehow, you no dey like to make friends easily, or you dey cut people off. It is better for people to say that rather than for any person wey you too bring closer come get opportunity, come dey talk or say so many things where the person not supposed to even talk about you, if not because you sell yourself out. Please, ladies out there, anything wey we all dey see for this social media, make we use am dey learn. Yes, let every one of us use it to learn. If something happen to you, use that thing wey still happen to you, use am still take learn, so that tomorrow you no go make the same mistake again. You wey never still happen to, still learn from wetin happen to other people, so that you no go still fall a victim. It is better keep your, you know, be on your own lane than you to sell yourself out for people wey no reach. So na so I see the whole matter reach o. Ehen. Make una still put una own comment as una see this whole thing wey I talk so. Share to other of una friends so that many go still learn how to hold themselves, how to know their worth, how to carry themselves for this social media. Not everybody that call you, that you discuss to, that come to gossip with you, that you crack joke with, you talk to on phone, you free your body to for phone, na im really mean you well. Na im really be your friend. Many just come to crack joke with you, to look for wetin dey your mouth, so that tomorrow they will use that against you. So na so I see the whole thing. Make una drop una comment for the comment box. Make I see wetin una still think for this whole matter wey I bring on. So thank you very much. See you in my next video. Don't forget to hit the subscribe button and also share to other of your friends. Thank you very much.